enda með góða stöðu eftir 2-3 sigur ytra í fyrirleik liðana. Fyrir hálfleikur liðana var markalaus en bæði lið fengu þó góð færi til að skora. Jason Daði fékk besta færi heimamanna þegar hann fékk boltan hægra megin í teignum, einn gegn markverði Racing sem varði glæsilega frá honum. Jan Mabella fékk besta færi gestanna þegar hann átti hörkuskot sem hafnaði stöng Blika. Liðin gengu því til búningsherbergja í stöðunni 0-0. Gestirnir lágu vel til baka og ætluðu að beita skyndisóknum sem hentaði Blikum vel. Og í upphafi síðari hálfleiks kom Breiðablik yfir. David Ingvason átti þá góðan sprett á vinstri kantinum og gaf fasta sendingu fyrir markið þar sem Jason Daði Svanforsson var réttum maður réttum stað og skoraði stuttu færi. 1-0. Racing missti svo manna velli þegar Árni Vilhjálmsson var tekinn niður rétt utan vítateigs þegar hann var kominn einn í gegn. Blika gerði sig út um leikinn þegar rúmur stundarfjórðungur var eftir. Viktor Karl Einarsson vann þá boltan á miðjunni, fór fram hjá tveimur leikmönnum Racing og gaf boltan inn fyrir á Árna Vilhjálmsson sem var einn gegn markverði Racing. Árni kláraði færið lista vel og tryggði Blika endanlega áfram. Lokatölur 2-0 og 5-2 samanlagt. Breiðablik því komið áfram í næstu umferð í sambandsdeildinni sem framfyrir næstu viku og mætir þar austurríska liðinu Austria VM í næstu umferð.